Haryana Jajat district tongnai khoroksa bwrwi ni kiya bo bini nogo jotoni slai okra bwsani bisingo. Tei bini khoroksa mwnai kushu bwrwi bo tongo. Pori thani o belai kheno bo bokhorok gwnang pora bo amswkno mano hwnkhe bini pora puilani shikha Jajat district ni hoite no bo complete khlaio. Hinkhe bwsajakno amswk bunilai bo pori thani o amswk struggle khlai tongma nogui niki ni bini bupha uansukha bwsajakno tei bo kotor kolok khlaiui porinai tei bini je porinani imang tongmani obono bo success khlainai hinui uansukha. Niki Yadav hwnkhe bo agini simi no doctor wngnani muchungjago tei doctor wngna thangka hwnkhe NEET ni exam rok bo clear khlainani nango. Tei NEET ni exam clear khlai thani o puila coaching rok bo nanani nango kaham khlaiui. Amoni bagui no sal 2018 o niki ni bupha niki no porinani bagui Delhi o rwui rohorka aro kaham sengsa o coaching rok khlaiui NEET ni exam kaham khlaiui clear khlai bini imang no pura khlaiton hinui. Delhi o phaiui niki puila kaisa room rent to nahaka. Room rent to nahabaimani yagulo kaisa kahama coaching center o admission naharka. Tei a coaching sangstani hoite no bo NEET ni taiyari bo khlainai. Tei bo saksa confidence tongo je aro no hoite NEET clear bo khlainai hinui. Phiaba niki bo saksa jung bo saimani je bini amsakjak wngmang kotor kotor nugui tongmani joto fridge o chopjak tei wngnai bo saksa jung no hinui. Hinkhe phaidi o video o niki thaimani cases no twiwi bujilainai obo wngkha real story. Hinkhe video no chainani swkang jotno no puila koinani muchungo je ani channel o kwtal wngui tongkha hinkhe channel no subscribe khlai di. Tei gana ni bell icon all no sinano bo tapok di tamni hinkhe jephru ang video upload khlaio apro norokni thani logi logi no thangui sogui norok naimano tui. Hinkhe phaidi bisi yang ayang kok saya karwi video ni main point no twiwi kok salainai. Tabuk hinkhe to niki Delhi o phaikha NEET ni exam clear khlainani bagui haipano bupha hwnkhe to amswk haipaiya bini background rogo rang puisa rok bo amswk kwrwi Gurugram o kaisa bo motor mechanic ni samung khlaio bini bupha haipano bwsajakno bo kununi obab kwrwi khlaiui porinani bagui bini upor o rang puisa mang khibui tongo. Bini imang no successful khlaiton hinui je uansukmani. Tamni hinkhe buphani kaisa uansukmung tongo je kosto mosto khe rang puisa arjiui bwsajakni upor o khibpano o bwsajak salsa bini imang no success khlaiui o rang haino kifilui phaiyan tei bini imang rok bo pura wngani hinui. Phiaba o buphani je imang nugui tongmani obo joto tui o se kochoknani nangkha o imang rok kunu dino phano fulfill wngliya. Hinkhe niki Delhi o phaiui Delhi no bus bai coaching center o laisu o. Hinkhe o bus bai laisu thani no ar jagao khoroksa chwla Sahil Gehlot bai sinilaikha salbrum no a bus bai safar khlai thani o. Sahil Gehlot hwnkhe Delhi no nojar kwrwi tongnai khoroksa chwla. Bo hwnkhe Delhi o tongtoi tui SSC yakiba staff selection commission ni preparation khlaiui tongo ar jagao tongui bobo coaching center o no laisui tongo o bus bai no. Hinkhe borok a same bus no salbrum no safar khlaiui same time o kwnui mokol nuklaikha hinkhe trwk trwk sinilaima haibo wngui thangkha trwk trwk kok salaiui tei number rok bo exchange khlaiui dol kahai khe kok salai tolaikha koyek din hinkhe. Hinkhe dol wngui trwk trwk by calling kok rok salaiui video call rok khlaiui trwk trwk borok hamjaklaimani lama o bo kwlwklai thanglaikha. Hinkhe Sahil Gehlot to alaga jagao alada apartment naharwui tongo hwnkhe niki bo haino hai alada apartment o tongo hinkhe koyekdin ni yagulo kheno borok kaisa apartment o tongnani chenglaikha live in relationship o. Hinkhe borok khoroknui ekloge live in relationship o tongtoi no jani jani exam ni bagui bo preparation khlailai tonglaio. Tei aboni yagulo kheno koyekdin ni yagulo borokni exam bo ganao sok paikha. Niki bo bini NEET ni exam rwio tei Sahil Gehlot bo bini SSC ni exam rwui paio. Phiaba wanasangni kok hinkhe o masa borok khoroknui no o exam rwui niki bo NEET ni exam bo clear khlaimaniya Sahil Gehlot bo SSC exam o
clear khlaimanliya borok khoroknwi no fail wngkha khoroknwi ek jagao tongoi aboni yagulo kheno borok fail wngwi bo ekta jagao no tongwi tonglaikha hingke koyekdini yagulo kheno covid-19 sokpaikha afuru lockdown ni jora hingke niki yadabo bini nogo thangka sahil gehlot bo bini nogo thangpaikha jani jani nogo thangwi paimani yagulo borok chekaijak no kok salai tolaio by calling video call rok khlailaioi salbrum no borok kok salai tonglaio tei koyekdini yagulo kheno covid-19 lockdown bo khulukjakti wngko aboni yagulo sahil gehlot bo Delhi o phaio tei Nikki bo Delhi o phaio borok kaisa apartment no tongma jagao borok je preparation khlai tongmani exam ni bagwi SSC tei NEET ni bagwi oboto clear khlaimanliya haipano borok khoroknwi jisai nalaikha chwng porao chekaijak no poriwi tonglainai abagwi no borok Galgotia University bo Nikki Yadav Master of Arts and Craft bo admission nao Sahil Yadav bo same university no pharmacy ni course o admission nao hingke ar jagao admission nangmani yagulo borok khoroknwi no ekta time o eklogi khoroknwi khlai laisulaio tabukbo borok living relationship no tongwi tongo phiaba belai kheno wanajaknai kok hingke obo se 2018 ni civil borok relationship o tongwi phaikha phiaba chalani phaisingo bo kuno saimania boma bopha bwrwini phaisingo bo kuno saimania boma bopha borok kok borer laikha sekango je bwskango thangwi khoroknwi kaijaklainai hinui hingkhe jora sokpaikha 11 February 2023 ni sal Nikki Yadav ni bupha Nikki no call khlaio phiaba ab jorao switch off mano Nikki ni bupha bini mobile do hingke a jorao Nikki ni bupha wansukha maybe bo busy yakiba college o poriwi rogo tongna hinui phungni simi sairik jora call try khlaimang tongo phiaba sairik horo bo same obo haino Nikki ni mobile switch off mamang no mankha aboni yagulo kheno Nikki ni bupha belai kheno wanajakha tangwi call receive khaya hinui tei Nikki ni bini dol ni number rok tongo bini thani o Nikki bini dol ni aro call khlaikha bini bupha Nikki ni dol ni aro hingke call khlaiwi bini dol afuru call yasagwi sakha Nikki khoroksa borok bai alada jagao se beraina thango hinui afuru okok no khnawi bupha belai kheno wanajakha tamni hingkhe oboni slai swkang kun dino phano obo kahaike saya karwi kuno jagao phano bwsajak thangya bahaike sayawi kuno jagao thangwi mankha hinui aboni yagulo kheno kaisa asangka wngjakha kuno moksasok de wngkha hinui hingkhe Nikki ni bupha 12 tarik ni phungo kheno ar jagao sogwi tongoi khe Delhi o Part 2 naina bagwi comment section o comment khlai sadi Part 2